الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا اللهم علما وعملا يا رب العالمين. Вай дуьйцур ду, إن شاء الله تعالى, къематде герга хиларан билгалонашах. Церах ду غربة الإسلام, чуждость ислама. Бусулба дин нахана хийра хетар, тамашийна хетар. Пайхамара аьлла, صلى الله عليه وسلم: إن الإسلام بدأ غريبا وسيعود غريبا فطوبى للغرباء. Бусулба дин доладелла нахана тамашийна долуш, чуждый долуш, хийра долуш нахана. Иштта хетар ду иза юха, иштта юханехьа схьа а догӀур ду иза. Хьалха ма-хиллара юха иштта дӀахӀуттур ду иза. فطوبى للغرباء, ма декъалалла ю-кх цу гӀурабаашна. Кхечу риваятехь аьлла, муьлш бу и гӀурабааш? Пайхамара аьлла: الذين يصلحون إذا فسد الناس. Нах телхича, диканиг деш, диканиг даржош, хӀума тадеш берш бу-кх уьш. Дика Ӏамал, дика суннат пайхамар дендеш, ислахь, нахана юккъахь шаьш дика хилла а ца Ӏаш, нах цу дикане кхойкхуш, дика даржадеш, диканиг деш берш бу-кх уьш. Кхечу риваятехь деана, и гӀурабааш бу хьуна أناس صالحون, дика нах бу уьш, في أناس سوء كثير, дуккха вочу нахана юккъахь. من يعصيهم أكثر ممن يطيعهم. Цара бохург ца деш, царна Ӏеса хуьлуш берш дукхах ма бу, цара бохург тӀе а лоцуш муьтӀахь хуьлучарел а. Бусулба дин дӀадолалучу хенахь кӀеззиг хилла нахана юккъахь, хӀара бусулба дин тамашийна хеташ хилла царна. Цхьа стаг, ши стаг бусулба дине вогӀуш хилла долу тайпана юккъара. И царна юккъахь гӀариб хилла иза. Бусулба нах гӀурабааш бу, долу Ӏаламехь дуьнен чохь схьалаьцча. Бусулба нахана юккъахь муъмин нах гӀурабааш бу. Царна юккъахь Ӏелим нах гӀурабааш бу. МуджахӀидаш гӀурабааш бу. Цхьана меттехь стаг ша цхьаъ хила там бу. Нийса Ӏакъидат тӀехь волуш, кхин мел верг галваьлла волуш. Иза цхьаъ гӀариб ву. Пайхамар суннатехь ву иза. Нахана хийра ву иза, нахана тамашийна хетий. Нахана чужда ду цо деш долу хӀума. Нахана чужда ву и ша. Нахана тамашийна хийра генара ву и ша. Цунна нийсо бахьана долуш, и церан харцонна тӀаьхьа ца вазар бахьана долуш. Иштта, къематдийнан билгалонашах ду Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, хьахийнарг. منعت العراق، или منعت العراق درهمها وقفيزها. Ӏиракъ шен дирхӀамах, къафиз иза барам бу, церан заманахь уьш хилла. Цунах ер ю иза. Шам шен муддах динарах ер ю. Миср шен ирдабах динарах ер ю. Ирдаб уьш шайн цхьа мерк ю иза. وعدتم من حيث بدأتم. Шаьш дӀадуьйладеллачера юхадоьрзур ду шу. Вайна ма-гарра тахана. Бусулбанех латтанашкахь дӀадаьлла бусулбанех ахчанаш, бусулбанех бахамаш, цу тӀехь дола деш берш керист нах бу. Иштта къематдийнан билгалонашах ду. Нехан нийса хӀуманга хьажар, нийса хӀуманна мах хадабаран терза, иза хийцадалар, сийсаз болу нах лакхабийлар. إنها ستأتي على الناس سنون خداعة. Нахана догӀур ду шераш, Ӏехаме долуш. ямарт долуш. يصدق فيها الكاذب. Оцу замангахь харц луьйш верг бакъвер ву. Харц луьйш верг, аьшпаш буьттуш верг бакъвер ву цу замангахь. ويكذب فيها الصادق. Бакъверг харцвер ву цу замангахь. ويؤتمن فيها الخائن. Ямарт волу верг тешаме хетар ву цу заманахь. ويخون فيها الأمين. Тешаме верг ямарто эр ду цу замангахь. وينطق فيها الرويبضة. Рувайбидаш къамел дийр ду цу замангахь. Рувайбида уьш муьлш бу? Уьш сафий, кхетам боцу стаг ву иза, сонта стаг, кхетам боцу стаг ву иза. قال, и муьлш бу рувайбидаш? السفيه يتكلم في أمر العامة. Юкъараллин долуш долу хӀума, общий долуш долу хӀума дийца, Ӏелим нах мел хила хьакъ доцуш болу, уьш бай бистхила йиш йоцучехь, кхетам боцу сонта Ӏовдал стаг хир ву къамел деш. И долу хӀума шена тӀе а лаьцна, йолу проблема шена тӀе а лаьцна, хьийзаш хуьлий, массо а хӀума решать дан гӀерташ. إذا كانت العراة الحفاة رؤوس الناس. Нах берзина болуш, кога духа доцуш хила болу нах, нехан баьччанаш уьш хилча, فذاك من أشراطها. И цу къематдийнан билгалонашах ду шуна. إذا أسند الأمر إلى غير أهله فانتظر الساعة. Ша охӀла а воцучу стаге белхаш дехкича, тӀаккха хьовсалаш, къематде дале хьежалаш. ТӀаккха къематде дале хьежалаш. إن من أشراط الساعة. Къематде герга хиларан билгалонашах ду шуна. أن يعلو التحوت الوعول. Лахара болуш болу, кӀезиг болуш болу нах, сийсаз болу нах дикачу нахана лакхабийлар, дикачу нахана тӀехула хилар. Тахана вайна гуш дерг ду-кх, субханаллахӀ. Даржашкахь, урхаллийнашкахь вахийшина. Сийсаз, сийсаз, сийсаз хӀумаш ю. Кхин сийсаз хир юй техьа аьлча, хир йоцуш. Бош нах бош нахаца дена магош. Зударий зударшца дена магош. Дика хӀума шайна гергахь ирча а долуш, ирчниг шайна гергахь дика а долуш. Зулам дар нийсо хеташ, нийсо зулам хеташ болу нах бу. Тахана дукхах йолчу меттигашкахь бусулба нахана тӀехь урхалла деш. Балха вахча, цу балха тӀехь урхалле хӀоьттинарг. Цхьа сийсаз хӀума хуьлу, я дина гӀиллакх доцуш. Иштта болу нах, и керист нах, и сийсаз нах лакхабийлар дикачу нахана тӀехь. Тахана вайна гуш ду иза. Вайн шина бӀаьргана гуш, хьан гуш хӀумаш ду уьш. Даржа кара дале хьалха нахана хӀун ю ца хиъна йолуш йолу жӀаьлеш. Даржа кара деача, ша-ша охьатаӀо гӀерташ, ша-ша лакхавала гӀерташ хьийзаш хуьлу. Аманат дӀадер ду нахана юккъара. حتى يقال للرجل, стаге эр ду: ما أجلده، ما أظرفه، ما أعقله. Муха стаг хир ву аьлча. Иза декъаза стаг варий, шен даг чохь жимма а ийман доцуш волу. Ма чӀогӀа стаг ву иза. Ма хьекъале стаг ву иза. Ма лела хууш стаг ву иза, бохур ду цунна. وما في قلبه مثقال حبة من خردل من إيمان. Ткъа цара и вуьйцуш волу стаг, Цунна даг чохь цхьа кӀеззиг буьртиг ийман хир бац. Тахана дац иштта тӀаккха? Даьхний дай, хьола дай. Уьш баьхкичи, къанбелла, хене бевлла болу нах хуьлу-кх. Хьекъале стаг ву и, чӀогӀа дика стаг ву иза бохуш. Важа кхунна тӀевеанарг хуьлу цхьа боьха мушрик. Цхьа боьха къаркъа муьйлуш, зинаш деш, хьарам хӀуманаш лелош стаг. Ай, хьестош хуьлу нах. Ма хьекъале ву иза, шен хӀума дан хууш ву иза. ХӀума дан хууш ву, лела хууш ву. ХӀун дера лела хууш? Лачкъо хууш ву-кх. Ӏехо хууш ву-кх. Аьшпаш битта хууш ву-кх. И санна волу стаг хьестор ву, и санна волчо. الطيور على أشكالها تقع олу-кх Ӏарбоша. Олхазарш цхьатера долу олхазарий цхьаьна кхета олуш. Цхьана кепехь хуьлу. Вац хьуна муъмин стагана. Ийман диллина волу стаг хьоьжур вац цуьнга иштта. Ма хьекъал долуш ву, ма хӀара ду, ма мажа ду бохуш. Даьхни-м дала. Керста нахана ма ло. Уггар цунна луьра мостагӀчунна а ма ло Дала даьхни-м. Шортта даьхни. Шена везачунна, шена ца везачунна ма ло Дала даьхни. Ткъа ийман Дала шена везачунна мий бен ца ло. Ийман Дала шена дукха везачунна бен ца ло. Даьхни-м хьанна а дӀало, ФирӀавни ма хилла Миср карахь. Инзаре даьхни ма хилла цунна. Къаруни ма хилла деши, нахе дӀа а ца дахьалуш деши. Тахана а ма бу шортта нах, зуламаш лелош долу нах бусалба нахана тӀехь. Даьхни дац церан шортта ду. Делахь цу даьхница-м Дала царна Ӏазап дийр ду, кхин а шайн Ӏазапехь уьш совбохуш Дала. Делахь и бохург ма дац, и стаг хесто веза бохург. Хьарам-хьанал ца къестош даьхни доккхуш волу стаг лела хаьа цунна, хӀара хаьа цунна бохуш нах хуьлу ваххалуш. Кхин хьекъал доцуш, и хӀуманаш дуьйцуш. Цо хьарам доккхуш до и ахча, цунах тера ма лолаш ца олу. Масаллина ца вало иза, хьенехчо санна ахча ма даккхалаш. Къематдийнахь Далла хьалха жоп дала дезар ду шу. Цунах тера ма хилалаш ца олу. Иштта къематдийнан билгалонашах ду дукха мохк бегабар. Аьлла пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «لا تقوم الساعة حتى تكثر الزلازل». Къематде хӀуттур ма дац, мохк бегор дукха хиллалц нахана юкъахь. Иштта аьлла пайхамара: «وبين يدي الساعة موتان شديد». Къематде далале и герга долуш дукха чӀогӀа валарш хир ду. «وبعده سنوات الزلازل». Цул тӀаьхьа чӀогӀа мохк бегорш хир ду. Тахана вайна гуш ду-кх иза. ХӀора шарахь мохк бегош бу, хӀора шарахь ма дуьйцу, хӀора шар чохь масийттаза бегош бу мохк. АллахӀ реза волуш бегош бац шуна. Дела оьгӀазло ю шуна иза. Иштта къематдийнан билгалонах ду дика нах дӀабовлар. Дика нах кӀезиг хилар. Къематде хӀуттучу хенахь хӀуттур хьанна тӀехь хӀуттур, уггар вочу нахана тӀехь. «لا تقوم الساعة إلا على شرار الناس». Къематде хӀуттур ду уггар вочу нахана тӀехь. Иштта и билгалонаш яра тахана вай хьахо лиънарш. Цу тӀехь кхачам бийр бу вай. والحمد لله رب العالمين.